¿Qué tal? Bien, ¿y tú? Bien, bien. ¿Cuántos días sin verte? Sí, con ganas de vernos, ¿no? Sí, hola Eva. ¿Dónde estás? ¿Qué cosa más guay tienes atrás? Sí, mira, ¿has visto Bu- qué chulada? Mola todo. ¿Te lo han hecho? Sí, sí, lo han hecho unos peques, sí. Estoy en un sitio donde grabo y han venido mi hijo con otros peques y se han puesto a pintar hace un ratito y entonces ya les he echado. Se ha hecho un poco de frío, un poco de parque, viene bien. ¿Qué tal Muy todo? bien. Pues todo bien, deseando tomarme un cafecillo contigo para poder hablar de alguna cosita, chin Hoy chin. lo tengo. Muy bien. ¿De qué vamos a hablar hoy, Bea? Mira, hoy vamos a hablar sobre la auscultación. ¿Vale? Temazo Que también. sí, que es un tema que me gusta muchísimo, porque además me parece una herramienta fundamental para los que nos dedicamos o los que nos vamos a dedicar a la fisioterapia respiratoria, pues es como las manos prácticamente para un fisio. Sí. Muy bien, pues nada, eso es el tema de lo que les contaba hasta que has llegado, el tema de este ciclo de charlas que habíamos preparado de fisiorrespiratoria con Tempi, así que vamos a por ello, ¿no? Sí. Vea. ¿Qué es entonces la auscultación? Porque igual muchas de las personas que nos están escuchando lo saben, pero igual muchas no, así que brevemente, ¿qué es esto? Vale, la auscultación es una técnica que los fisiorrespiratorios utilizamos para escuchar a nivel pulmonar qué es lo que está pasando. Como no tenemos rayos X, por desgracia, en los ojos, ¿verdad? Para saber pues, cómo está ese pulmón, si está lleno de moco o, sin embargo, tiene alguna restricción a la entrada de esos tubos, ¿verdad? Pues como no tenemos nada de eso, tenemos un maravilloso aparato que se llama fonendoscopio o estetoscopio, que junto con nuestros maravillosos oídos pues nos ayudan a adentrarnos en ese pulmón y a que podamos saber qué es lo que está pasando ahí. Ya sabéis que los fisioterapeutas no hacemos diagnósticos, ¿verdad? Nosotros no diagnosticamos. De eso ya se encargan los médicos. Y también es muy importante a nivel respiratorio eso, ¿vale? Porque esto de, pues tiene bronquiolitis, tiene... No, a mí no me interesa mucho el nombrecito este con el que me viene el niño, ¿eh? Por favor, tenedlo muy en cuenta. No nos, no nos interesa para nada el nombre o los apellidos. El del bebé sí, pero lo demás poco importa. Y entonces vea qué es lo que nos va a importar, de, si el Uh-huh. nombre no nos importa, qué es lo que buscamos con una auscultación, por qué es tan importante. Vale, es importante porque nos puede decir muchísimas cosas. Nos puede decir si ese bebé o ese niño, si su pulmón, porque hoy sí que vamos a hablar un poquitito de pulmón, ¿vale? Hoy Hoy ya dejamos, sacamos el pulmón a la camilla y vamos a venga, hoy ver sí. qué le pasa a su pulmón, ¿vale? Pues nos va a decir si ventila o no bien, ¿vale? Si la entrada y salida de aire es buena, que eso es importante. ¿Vale? Nos va a decir si se escucha algún moco por ahí. Algún moco, siempre hay moco, ¿eh? O sea, esto que decimos, nosotros somos amigos de los mocos. Eso es, yo aprendí de ti, ¿no? Que son nuestros amigos. Sí, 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 totalmente. Nosotros somos amigos de los mocos, son nuestros amigos, es nuestra protección contra agentes externos patógenos, ¿verdad? Lo que no nos gusta es el exceso. Como casi todo en la vida, los excesos nos gustan poco. Eso Y es. entonces, pues los mocos tampoco nos gustan en exceso. Nos habla del exceso de mucosidad en una vía donde no debería haber ese exceso, ¿verdad? Y también nos puede chivatear un poquitito que está habiendo un problema en la entrada o en la salida de ese aire por una obstrucción o una broncoconstricción, ¿vale? Es decir, si el tubo está inflamado, que con estas palabras creo que se va a entender mejor, si el tubo está inflamado, no entra bien el aire o no sale bien el aire. Y entonces eso también la auscultación que hagamos va a chivarnos que
eso no está bien. Entonces, con la auscultación que vamos a hacer, oiremos diferentes ruidos, ¿no? Porque entiendo que no es lo mismo una inflamación, lo que estabas comentando, que Claro. igual una broncoconstricción. Sí. Y esto, porque yo creo que a mí me pasó cuando empecé a hacer fisiorespi, a auscultar, me daba miedo, ¿no? Pues si no voy a oír nada, si es que yo tengo un oído fatal. ¿Sí se oye? Sí, ¿no? ¿Tú lo comprobaste, sí, Elena? Yo lo comprobé, pero bueno, yo te hago como la voz del diablo, ¿no? Bien. Vamos a ver, la auscultación no cabe duda que como cualquier otra técnica o nosotros los fisios que además estamos acostumbrados a 1000 terapias, 1000 técnicas, 1000... Bueno, pues la práctica sí que es verdad que es un grado, ¿no? O sea, la experiencia en práctica pues es un grado. Pero yo en los cursos, y siempre digo lo mismo, por favor, cuando cojáis un fonendoscopio y acabéis un curso de fisioterapia respiratoria, sea el que sea, pues vais a tener que ir con el fonendoscopio a todos los sitios y con cada persona con la que os crucéis, sea niño o no, adulto o no, ¿vale? Vais a tener que sacar vuestro fonendoscopio. Y bueno, pues acabo de venir a hacer un curso y me vas a ayudar. ¿Cómo te puedo ayudar? Elena, pues mira, sí, me vas a ayudar. Quítate un momento la camiseta que te voy a escuchar. Bueno, pues así. Así hemos empezado todos, ¿vale? Porque eso sí que es verdad que hay que empezar desde ya. Los cursos bueno, nos pasa en todos los cursos de terapia manual, de pediatría y tal. Como según acabes tú el curso no empieces ya a trabajar en ello, mal. Y la auscultación a mí sí me parece que es muy fácil de probar porque todo el mundo tiene un tronco, ¿verdad? No podemos ir sin tronco, ¿no? Bueno, pues nos vamos a encontrar a 1000 personas, a tu madre, a tu padre, a tu amiga, a tu amigo. Además, la auscultación se puede hacer con mascarilla, o sea que en el momento en el que vivimos ahora podemos auscultar a cualquiera. Y pedirlo. Es algo que además no es invasivo. Lo bueno que tiene y el auge y la importancia que ha dado la auscultación es que es una técnica no invasiva de coste cero. Que nos da mucha información, claro. Y nos da muchísima información. Y no solo nos da información a la hora de escuchar qué es lo que pasa, ¿verdad? Sino que también nos va a dar información para saber si lo que nosotros vamos a hacer como fisioterapeutas respiratorios está bien hecho o no. Sí, eso es lo que te iba a preguntar ahora. Imagino que tú, bueno, no lo sé, te pregunto, ¿auscultas a todo niño que entra en consulta o solo específicamente a los que te refieren una preocupación en el ámbito respiratorio? ¿Lo tienes sistematizado o no? No, bueno, ausculto a todos los niños que vienen con problemas respiratorios y ausculto a todos los niños que veo o escucho que no respiran bien. Vale. Algún niño que me llega a la consulta que llega pues por otro problema, ¿vale? Y viene, y yo veo que para mí es un respirador bucal de libro, ausculto. Otro niño que lo veo como fatigado, ausculto. Luego hay como muchas banderas rojas que decimos nosotros siempre en Tempi, ¿verdad? Bueno, pues niños que si el diámetro tórax-abdomen no es el ideal, ausculto. Niño que veo que su mamá lo pone en boca abajo, el bebé tiene 5 meses y está totalmente derrumbado, ¿sabes? Que eso no se mueve, ni mueve cuello, ni mueve absolutamente nada, ausculto. Porque claro, si a nivel de neurodesarrollo ese bebé no ha construido nada en un boca abajo, ese diafragma mal vamos. Y si ese diafragma mal vamos, su capacidad, era lo que hablábamos antes de lo que es su ventilación. ¿Cómo va a ser su ventilación? Pues totalmente deficiente. Entonces, a esos bebés, pues eso, las banderitas rojas que tú ves que el niño no
no lo está haciendo, o típico niño que igual te viene por unos problemas digestivos. Yo digestivo, pulmón, siempre ausculto, siempre. Vale, Estos genial. bebés que te vienen por cólico, que su mamá ni pensaría a nivel pulmonar cómo va a estar ese bebé, pues ausculto. Claro, es que es súper importante Clarísimo. esto que dices, ¿no, Bea? Porque muchos papás te los llevan a consulta por una preocupación que puede obviamente no ser la respiratoria, pero que nosotros como fisios pediátricos con una visión muy global de lo que es ese niño, podemos ver signos Sí. en estructura o en función que nos hagan también pensar en que algo respiratorio puede no estar funcionando. Que al Sí. final, huevo o gallina, pues... Sí, nos da un poco igual. Siempre Eso hablamos es. de eso. Sí, nos da un poco igual. Lo único que hay que, pues en eso además Lucila en su formación ya nos habla muy bien y yo creo que en Tempi ya, vamos a ver, ya habéis hecho algún Instagram hablando de eso. Por favor, mucho cuidado a la hora de decirles a los papás las cosas, porque ellos vienen por un problema de cólico. Y ese es el Imaginaos. objetivo que vamos a... Exactamente. Y bueno, y tú le puedes hablar y mientras le hablas del cólico le hablas de más cosas y demás, pero no os centréis que, pues a mí es que lo que más me preocupa es que como ventila mal y he escuchado una sibilancia en el lóbulo tal y no sé qué, por favor, mucho cuidado porque además alertamos en exceso muchas veces sin quererlo. Y entonces hay que un poquitito balancear un poco eso. Su prioridad es el cólico o su prioridad no es ni el cólico. Puede ser que su prioridad sea que no son capaces de dormir esos papás por la noche porque el bebé está rojo como un tomate. Sí. Importantísimo la comunicación al final en todos los aspectos. Sí. Y Bea, entonces, auscultamos en la valoración, ¿Sí? por lo que estás comentando, y has comentado antes que también la usabas no solo como herramienta de valoración, sino como herramienta, me imagino, de comprobación de nuestros resultados o de si estamos, ¿no? Dando Sí. en el foco o no. Sí, es como un feedback, ¿no? Es como nosotros auscultamos para saber si realmente lo que buscamos, porque a nosotros escuchamos algo, ¿verdad? Y nos tenemos que plantear unos objetivos. ¿Qué es lo que queremos mejorar, verdad? Pues quiero mejorar su ventilación o quiero que esas secreciones asciendan y bien, sea cual sea el objetivo. Pues nosotros luego tenemos que reevaluarnos a nosotros mismos. Es decir, ¿estoy consiguiendo el objetivo que persigo? Vale, para eso la auscultación. La auscultación, en la auscultación, esta de verificación o feedback, tenemos que comprobar que las cosas van a mejor. Bien, porque si escuchamos cosas peores, es que algo no está funcionando o algo no estamos haciendo bien. Vale, la auscultación además siempre se casa, siempre, eso como un matrimonio, ¿no? Siempre va casado con la saturación. Vale. Con la pulsiosimetría, siempre, siempre, es como un matrimonio. Ellos van juntos, el que suele... Un matrimonio bien avenido, ¿no? Bien, sí, también. También. Vale, sí, pero son como un matrimonio, ¿no? Y entonces la saturación lo que hace es hablarnos de cuál es el porcentaje de oxígeno que tenemos, pero es que va a haber pacientes a los que ni siquiera tratemos o auscultemos. Ella va primero siempre, la pulsiosimetría, siempre va primero. Y luego viene la auscultación, que es el chivatillo. Pues esta está enfadada, sería como el marido, ¿no? Esta está enfadada, pues está enfadada. Os voy a contar yo por qué está enfadada y ahí llega la auscultación. Y está enfadada porque tiene mucho moco, ¿no? O porque, bueno, pues eso sería qué es lo que hace la auscultación y tenemos que hacer siempre una auscultación para valorar nuestro trabajo y también para valorar si nuestro paciente requiere más sesiones o no. Vale, Lo hemos sí. solucionado con una sesión o necesita volver otra vez a la consulta. Vale, lo que hablamos al final siempre, evaluar y reevaluar continuamente en nuestras sesiones. Bea, yo quería preguntarte si hay algunos
pasos a seguir para hacer una adecuada auscultación? Me refiero un poco, no lo sé, pues Sí. el ambiente, que esté tranquilo o que tengamos que tener al bebé en una posición o que al papá lo agarre, no lo sé. Si les puedes dar algún truquillo a esas personas que sobre todo empiezan a auscultar. Vale. Siempre, bueno, el ambiente tiene que estar lo más tranquilo y silencioso posible. Digo posible porque a veces los bebés pequeñitos son muy fáciles de auscultar. Sí, una cosa importante, calentar las campanas del fonendoscopio o estetoscopio, por favor. Si no, porque susto. Eso está helado, ¿vale? Y muchas veces nos acercamos al bebé y pensamos, ¡ay, le ha asustado el fonendo! ¿Qué va? ¿Qué va? Lo que pasa es que estaba frío como un demonio aquello, ¿vale? Y claro, ha empezado a llorar porque el cambio térmico le ha asustado, ¿vale? Pues siempre calentamos la campana lo primero. Procuramos que el ambiente sea lo más tranquilo posible. Digo lo más tranquilo posible porque hay bebés que es difícil, ¿vale? Pero fundamental, sobre todo cuando empezamos a auscultar, lo más tranquilo. Lo ideal sería empezar con el bebé sentado o apoyado en nuestros regazos, muy parecido a cuando le vamos a sacar los gases. Sí, pues lo ponemos así, ¿verdad? ¿Qué es lo que pasa? Que muchas veces pues el bebé empieza a llorar o demás. Pues ¿qué le pedimos? Le pedimos colaboración a los papás, que es como cuando 1000 veces estamos haciendo otro tipo de terapias. Pues mira, cógelo un poquitito tú, a ver si se calma y tú aprovechas a auscultarle por donde buenamente puedas, porque, claro, hay bebés que no se dejan fácilmente. Importante sedestación, ¿por qué? Porque la propia gravedad nos ayuda ayuda a la ventilación, ayuda a que ese diafragma trabaje bien para que pueda entrar bien el aire. Pero hay veces que pues, los niños están encamados o no se puede y entonces se haría tumbado. Siempre hay un protocolo de auscultación, siempre. Siempre se empieza por un sitio, o sea, la auscultación no es esto que vemos muchas veces, ¿no? Que es así, a donde haya, escucha, y, ¿vale? Por favor, no, es algo serio. Igual que tampoco estoy así y paso al siguiente punto, no, porque tengo que escuchar 2 respiraciones completas en cada punto. Por eso, en los bebés va a ser más rápido por su frecuencia. Sí, por su frecuencia respiratoria, pero es en cada punto. Y siempre tiene que ser simétrico. Siempre. Vale. Siempre. Si yo ausculto en un punto, ausculto el mismo punto en el lado contrario, en el otro emitórax. Porque al final vamos a hacer una comparativa, entiendo, entonces. Claro, porque muchas veces podemos pensar, aquí hay un problema porque no escucho nada, ¿no? Y podemos pensar que pues tiene una inflamación, pero es que igual en el otro escuchamos lo mismo. Igual lo que tienes es un problema de ventilación en vez de un problema de inflamación de tubos. Vale. Vale, entonces siempre por eso se hace simétrico. Por favor, no nos olvidamos tampoco de la zona axilar, que como lo llevamos viendo toda la vida a los pediatras o a los médicos, a auscultar por delante y por detrás, pues ya la por delante y por detrás. Ya, bueno, pero es que a nivel pulmonar, los laterales de esos pulmones son muy importantes, sobre todo además en el pulmón derecho. Tenemos el lóbulo medio, que es muy interno, y es fundamental auscultar esa parte del pulmón. Entonces, no nos olvidamos de los laterales del pulmón, ¿vale? Vale. Y siempre de una manera simétrica. Siempre. Cuando lo hacemos tumbado, pues siempre hay que movilizar y hay que poner decúbito lateral, ¿verdad? Para auscultar el pulmón. Muy importante en decúbito lateral escuchar el de abajo. Es mejor escuchar el de abajo que el de arriba. Vamos a más claro, ¿no? Sí. Vale, eso imagino que en el curso también explicamos, bueno, ya sé que luego nos metemos mucho más en teoría y lo explicas súper bien. Sí, y además en el curso hacemos una tercera auscultación. Antes de estas 2 que he dicho, en el medio va otra. ¿Quieres hablar de esto un poco? No, voy a hablar muy poco. Pues nosotros hacemos como una especie de técnica y volvemos a auscultar, porque nos ayuda mucho.
No voy a decir más porque es parte del curso y además es una parte importante del curso. Sí, es importante y que explicarlo aquí es que ni se entiende ni se va a quedar claro, así que... No, y no se comprueba y lo fundamental Eso de es, las cosas es verlas. Sí, eso es. lo Muy bien. fundamental de las cosas para eso es verlas, sí. A mí, Sí, sí. Bea, me encantó en el curso, en esa primera edición que hicimos, ¿Sí? que todo este tema de la auscultación, que al final nosotros que no sabemos pues, de sonido, de frecuencias, nos resulta un poco difícil y lo hiciste de lo difícil algo sencillo. Recuerdo perfectamente, y vamos, me lo voy a llevar para siempre, nosotros no haciendo de tubo grande, de tubo Sí. medio, de tubo pequeño, y lo hiciste como muy sencillo y esas prácticas que metes pues de nosotros haciendo sonidos, de escuchar sonidos, de auscultar una y otra vez a los compañeros, creo que dejan las cosas muy claras. A mí es que la auscultación me parece fundamental, fundamental. Y eh, me parecía algo de valor que cuando acabaréis el curso hubierais auscultado lo suficiente como para atreveros a trabajar. Porque yo sé que en cuanto a lo que es la terapia manual sois unos máquinas. Quien no viene de la terapia manual viene de la pediatría, pero lo que es coger a un niño, movilizar de una determinada manera, a nivel manual los fisios somos... Es gente muy válida. Entonces yo, ¿qué iba a explicar? Ponemos la mano craneal y la mano caudal en el tórax. Eso sabía que no iba a haber problema. A mí lo que me daba un poco de miedo, que es lo que nos pasa a todos al principio, es que es una hora de auscultación, ¿verdad? Y en esa hora, bueno, pues tú crees que o te imaginas o tal y cual, y luego llegas a tu casa y o todos tienen EPOC o ninguno, claro, o Sí. ninguno tiene nada, ¿no? Y entonces sí me parecía muy importante que vosotros, aparte de las herramientas con las que la gente se lleva pues para tratar según qué patología, ¿no? O según qué es lo que oye, ¿no? Que pudierais atreveros a decir, escucho esto, voy a hacer esto, voy a... Eso me parecía importante. Me parecía importante porque sí, a ti te puede venir un niño, pues por ejemplo, con asma, ¿verdad? Pero es que el asma puede dar secreción o puede dar una inflamación. Si es inflamación, yo hay cosas que no puedo hacer. No puedes hacer. ¿Vale? O si es secreción, hay otras cosas que por mucho que las haga no va a tener ningún sentido. ¿Qué es lo que pasa? Que sin una auscultación yo no sé lo que tengo que hacer. Es que es lo que comentabas al principio, que al final el nombre, la etiqueta, pues bien, la tenemos ahí, pero vamos a enfocar nuestro tratamiento o las recomendaciones a los papás en función a lo que oigamos, a la auscultación. Sí, claro. Es que es muy importante. Entonces es importante que la gente cuando acabe el curso pues tenga un nivel bueno a nivel auditivo de qué es lo que estoy escuchando, hacia dónde me lleva lo que escucho o qué es lo que tengo que hacer conforme lo que escucho. Claro, al final, pues eso, pues estuvimos, ¿cuántos días, Elena? ¿4 días escuchando? ¿3 Sí, días? No, yo sí, creo que sí, el sí. segundo día, pues 4 Eso es, pues días. 3 días o 4, sí, de todo, de práctica, Auscultando. no de todos, pero buscando Bueno, ratitos pero siempre para auscultar, eso es. auscultando. Y auscultando, otra cosa, es que claro, si en los grupos nos ponemos tenemos a nuestra más mejor amiga, que está genial, ¿eh? Pues para comer y para tomarte café está fenomenal, pero claro, a mí me hace mucha gracia cuando íbamos a los cursos y había gente que nunca se cambiaba de pareja. Chica, yo ya sé que tienes más confianza con fulana, pero que no pasa Sí. nada porque así aprendes, ves otro cuerpo, ves, ¿no? Bueno, pues en la auscultación es fundamental. No respira lo mismo, además en el curso tuvimos alguna chica que era asmática, Y estuvo otra, muy bien, ¿no? Pues eso es, porque descubrimos cositas. sí, y se va descubriendo y vas viendo y luego trabajas y luego ves cómo mejora ese pulmón. Importante, importante, sí. Muy bien, además, o sea, lo conseguiste total, sí, que luego nos atreviéramos a auscultar.
Y a nosotros en la práctica clínica en Zaragoza nos sirve muchísimo porque ahora lo hacemos sistemáticamente a todos los bebés y a todos los niños, y además es que encontramos mucha correlación con lo que estructuralmente o nuestras manos también nos dicen. Entonces es, no sé, una ayuda tremenda. O algún papá, ¿no? El otro, es que acordándome de ti, preparándome el cafecito, el otro día valoré a una bebé y había algo, la ausculto y le digo, ay, pues respiratoria. Ay, sí, ha tenido 2 bronquiolitis, que no te lo dije. Claro, porque Digo, se les olvida. Sí, se les olvida. Bueno, pero ahí es que lo hemos hecho un poco más. Ay, te perdí. Ahora. Sí, ahora, vea, Sí. que te Digo perdí la voz. que ahí lo hemos hecho un poco mal todos, ¿no? Los fisios incluidos, porque como solo era lo que comentamos ya en el primer, es el pulmón. Sí. Pulmón, no me importa nada más. Bueno, pues los papás pues vienen con otro tipo de problemas y bueno, y ahora mucho mejor, ¿eh? Porque ahora ya lo de la fisioterapia respiratoria ya se escucha. Ya se escucha, que hace unos años decías tú, bueno, mi hijo iba diciendo por ahí que su mamá sacaba mocos, no te digo más. Ya. Claro, no era, ni la gente, no lo veían como algo propio de lo que será la salud, ¿vale? Porque le daban pues su medicación, le daban su salbutamol y su tal y cual y nada más. Sí, es que y el punto de la prevención, ¿no? Que es que hablamos siempre, que con los problemas respiratorios, las consecuencias que luego vemos en los bebés a nivel de desarrollo, de la respiración, de lo que la energía que les va a suponer mantener una ventilación, pues es que el tener ahí profesionales que les puedan ayudar antes de que toda esa medicación entre en juego, pues Sí, espectacular. bueno, yo de mí siempre ser bien, ¿no? Porque yo siempre estoy así con la respi, ¿no? Yo en mi pueblo, ¿no? Y la respi y tal. Pero es verdad que mi parte, ¿no? Es muy importante, muy importante. La fisioterapia respiratoria es una parte de la fisioterapia pediátrica importantísima. Y además Importantísima. con peso de evidencia. Sí, con mucho peso de evidencia y además es que si pensamos que el pulmón se desarrolla hasta de los 8 a los 12 años como en un adulto, si tiene muchos periodos patológicos a nivel respiratorio en niño y encima le estamos metiendo muchísimo corticoide, muchísimo broncodilatador, muchísima medicación, eso no va a desarrollarse igual. Y es que ya hay estudios que nos lo dicen, no se desarrolla igual. Entonces, si nosotros con unos tratamientos cortos, porque en el tiempo tampoco son tan sumamente largos, hay unos beneficios muy grandes, yo creo que merece la pena. sí, y que ya va siendo hora de que le demos la importancia que tiene. Ahora con el COVID, pues sí, todo queda muy guay, pero también nos vamos mucho hacia el adulto y nos olvidamos un poquitito del pediátrico, ¿sabes? Porque como parece que ellos no cogen COVID o como parece que son un poquitito asintomáticos, y luego ves muchas restricciones a nivel de ese parénquima y las escuchas, porque las escuchas y la mamá te dice, bueno, pues mira, al final no sé si tuvimos COVID o no en casa, bueno, pues sobre febrero te dice. Claro, y ese tejido no está en las condiciones óptimas en niños de 2 años que tendría que estar eso. O sea que lo estás viendo, en consulta lo vas viendo, ¿no? Ahora, Sí, mira. sí, yo estoy convencida que en diciembre, enero y febrero tuvimos mucho COVID sin saberlo. Sí, estoy totalmente convencida. Además lo hemos hablado aquí. Yo tengo, o sea, amigos así muy allegados que son neumólogos y demás y pediatras y sí lo estábamos comentando que bueno, pues que hubo mucho niño que pensábamos que era VRS, pensábamos que era el virus respiratorio sincicial,
pero bueno, las fiebres eran muy altas, igual hacían picos y hacían mejoría y tú le dabas el alta porque ese pulmón estaba bien y como a los 4 o 5 días aquello empezaba a burbujear otra vez como una cafetera. Vale, y entonces sí que vimos ahí, bueno, pues esos pulmones no se han desarrollado bien. Esos pequeñitos pulmones no se han desarrollado bien. Sí, y entonces, bueno, aparte que, pues eso, el confinamiento a los niños tampoco les ha venido bien, porque no se mueven igual, porque tal. Pero bueno, sí, nos centramos mucho en lo que es la patología y nos tenemos que una bronquiolitis pasa ya y ya sabemos que las bronquiolitis agudas pueden tener una tos secundaria hasta 3-4 meses. Tremendo. Y eso ya nos lo dice la evidencia. Y si ese pulmón está tosiendo, ¿cómo va a estar ese pulmón? No quiere decir que tenga moco ni tengamos que verlo durante 4 meses todos los días, no, ni mucho menos, pero que hay que estar ojo a visor, como dice Lucila, a ese pulmón, a cómo se va desarrollando y decirle a la mamá, tener cuidado, mira a ver si se fatiga mucho, cuando corre, echa a correr. Estos niños además, pues eso, cuando luego empiezan a hacer actividad, se fatigan un montón. Y es eso, su pulmón no se está desarrollando bien, no está madurando en las condiciones que debería. Fundamental, este periodo de maduración, estar, bueno, más pendientes, ¿no? Ir a Claro. ahí, pues eso, que nos lo chiva todo, Sí, todo. es el chivato, sí, es el marido chivato. Tal cual. Oh, muy bien, Bea. Pues todo esto y mucho más de lo que ya hemos hablado, y aún nos queda un Instagram por delante, que ahora recordaré, pues es todo lo que vemos en el curso. Sí. En un curso intenso, porque muy intenso. Muy intenso, pero hecho con mucho mimo y con mucho cuidado y con mucho contenido que las personas van a poder aplicar al día siguiente de terminar, lo que decías, tanto en herramientas de valoración, de reevaluación y técnicas para poder ayudar tanto en consulta como en casa, ¿no? Esos consejos de los que hablaremos. Sí. No, y además es que, claro, vamos caminando hacia una fisioterapia en la que un peso súper importante tiene la educación a las familias. Es que no las podemos acompañar de otra manera. No existe otra manera de acompañarlas. Al final, todo lo que es salud, ¿no? O sea, vamos buscando lo que tú dices, que las personas se responsabilicen de su propio proceso de salud, y para eso necesitan también tener información de calidad y consejos que les ayuden. No los podemos en muchas ocasiones tener, lo que tú dices, todos los días en consulta. No. Y ellos necesitan tener herramientas para su autocuidado. Sí, porque además ellos, pues como todos, ¿no? Ellos necesitan una independencia. No podemos hacer pacientes que estén constantemente dependiendo de uno. Está muy bien cuando te necesitan, cierto es, pero bueno, y luego la educación, pues claro, también es importante que pues lo que hacéis vosotros y demás, pues dar charlas, informar a los papás, pues eso, ir a guarderías, ir a formar / informar a otros profesionales, como pueden ser pediatras, matronas, enfermeras, ¿sabes? Neumólogos, hablarles del trabajo que estamos haciendo, pues eso, de cómo podemos ayudarnos mutuamente también, ¿eh? Porque es importante tener una red de ayuda a ese paciente que no es tuyo, que no es tu paciente. Eso es. Esto es otro tema, largo para hablar. Sí. Esto también lo explicas muy bien. Además, por lo que tú nos cuentas en los cursos, tienes muy buena red de profesionales al lado. Sí, pero eso todos lo conseguimos, ¿eh? Contactos directos. Poquito a poquito. Eso claro, es. Porque pues tú vas y te presentas y dices, pues mira, pues como hemos empezado todos, Elena.
todos hemos empezado yendo allí, así como un poco, mire, yo me dedicaba a esto, ¿no? Pues así es como hemos empezado todos. Y poco a poco, pues la gente, también tú tienes que demostrar, claro, tú no Hombre, puedes ir tocando puertas y, ¿no? Pero sí, y cuando ven que tú te importa los pacientes y te importa tal, y también regalar un poquitito a la sociedad, que no está de más. Que no está de más. No, uno no va regalando su trabajo, porque no, porque uno tiene que comer, eso es. pero sí, pero devolver un poco a la sociedad no está mal. Pues, un día vas a una guardería, das una charla con 4 tips para que, bueno, pues porque al final eres parte de esa sociedad que a veces no está haciendo las cosas bien como no las hemos hecho los demás, ¿eh? Yo empecé a hacer charlas en guarderías precisamente porque había hecho tan mal las cosas con mi hija la mayor, pero tan mal, siempre lo explico, digo, y cuando voy a darlas, dicen las mamás, yo ahora las veo las caras estas de un agobio, de Ay, lo que lo estoy estoy haciendo. haciendo fatal, ¿sabes? Y les dicen, no, escucha, tranquila, porque peor que lo hacía yo, pues sí, eso ayuda y dar un poco de tus conocimientos para mejorar ciertos aspectos para la vida no de tus pacientes, de los niños en general, a mí sí me parece también fundamental. Qué bien, Bea. Jolín, pues hemos hablado de cositas, ¿no? Hemos hablado de qué es la Sí, auscultación y de la importancia que tiene, de que no es solo una herramienta de valoración, sino también de reevaluación y ver si vamos por buen camino. Nos sí, has dado también algunas claves para hacer una adecuada auscultación, que es importante. Y bueno, has dejado ahí abiertos también pues algún meloncillo para que la gente, si le apetece, pues entre en la web de Tempi para que pueda ver toda la información sobre el curso de fisioterapia respiratoria, sí, que os recuerdo que va a ser semipresencial, ¿sí? sí, Tiene una parte online a través de una plataforma donde Bea prepara unos vídeos y aquí también, que hacéis en conjunto el curso. sí, la Unos formación. vídeos, eso es, muy chulos. Entonces, para eso, pues la formación se da de alta, no me confundo, esperad que lo tengo todo apuntado, el 15 de Sí, enero. El 15 de enero se os daría de alta en la plataforma y tenéis unas cuantas semanas para visualizar todos los contenidos y nos veríamos en Zaragoza un mes después, en 16. febrero. Eso es. Así Sí, que chafardear por la web y si tenéis cualquier duda, pues seguro que vea yo en el correo o en Instagram, Ana, que es la persona que os atiende a través de Tempi, pues estamos ahí para resolveros todas las dudas. Y, jo, que es una formación muy bien hecha, con mucho cariño y con mucho contenido, que es importante, que todos salgamos sabiendo algo de fisiorrespiratoria, sí, con un poco de nuestra visión, ¿no? De sí. esa globalidad, esa pediátrica Claro. integrativa. Hoy hemos sacado un poco el pulmón, porque la Sí, auscultación es un poquitito sacar el pulmón, ¿verdad? Pero no, nosotros tratamos a niños y tratamos a niños con una familia y un entorno y eso tenemos que tenerlo clarísimo. Hay un entorno, hay una familia, ellos tienen su mapa, ellos tienen su realidad y nosotros estamos ahí pues para acompañarles lo mejor que podemos. Sí, hoy tocaba sacar el pulmón para escucharlo, ¿no? bueno, pero esto formaba parte de ese ciclo de charlas. Un día hablamos, ¿no? Del diafragma Sí, como esa pieza clave en la ese estabilización de la supermúsculo. postura. Eso es, hablamos también de las vías respiratorias altas. Nos queda también hablar de consejos. O sea que bueno, que al final vamos viendo partes pequeñas que las tenemos que hacer por el tiempo que Instagram nos da, bendito Sí. tiempo, pero que hay que acortarlos, ¿no? Y de ahí ya pues sacamos todo lo común. Vale, y me gustaría solo dar un tip, que lo hemos Dale. puesto y demás. Por favor, cuidar los oídos, vuestros oídos. Sí, porque Elena lo sabe, yo soy muy de musiquita,
muy de irme con mis cascos, siempre que viajo siempre me voy con mis cascos, pero me voy con mis cascos muy bajitos. Muy bajitos. Por favor, tenéis que cuidar vuestros oídos. Es que son los que escuchan. Eso sí que, porque claro, el fonendoscopio es maravilloso y el bebé puede estar súper calladito y demás, pero si yo estoy constantemente subiendo mucho la tele, la música, con cascos todo el día, pues sí, pues mi oído no se va a habituar a ese ruido que en Qué algunas bueno, veces es un poco sutil de más, ¿verdad? qué bueno, Bea, mira. Sí, por favor, es que, bueno, yo veo a mi marido muchas veces y digo, es que es imposible cuidar los oídos en esta casa porque los ruidos, la tele, esos volúmenes fuera de lo normal. Uno puede, un concierto es una pasada y tiene que ser alto, pero los cascos, por favor, los Van muy cascos, bien. las teles muy altas, el casco va introducido, ¿vale? Entonces las teles muy altas y demás estropean mucho nuestros oídos, mucho. Y las limpiezas, ¿no? Con los bastoncillos, que Bueno, nos eso hemos... está prohibidísimo. Es que, qué lástima. Eso, bueno, como el aspirador de mocos, que debería Igual, estar sí, retirado sí, del también. mercado, Sí, ¿no? o alguna hamaca, ¿verdad? Últimamente ya me lo estoy planteando lo de las hamacas o los tacatacs, cómo lo siguen vendiendo. Yo el otro día me decía una mamá, ¿y el tacatá? Que me quedé toda pensativa y dice, ¿qué estás pensando? Digo, pues es que no sé por qué lo venden. Bueno, Todavía. es que en países está retirado. Ya, pues pero hay alguien que lo fabrica. Eso Sí, es porque hay sí. alguien que lo compra, No, ¿no? no, comprar. Sí. Sí. Entonces, muchas veces sí, y me dijo, ay, ¿pensaste? Y yo sí, estaba pensando que cómo eso se vende todavía, ¿verdad? Pues para eso también estamos, ¿no? Para informar a esas familias de que no todo lo que hay pues es beneficioso para ellos. Muy Sí, bien, pues nos quedamos con este dato también importante de cuidarnos para poder hacer esa adecuada auscultación. sí, por favor. Es que además, ahora que todos vamos con los cascos, ¿verdad? A todos los sitios, Mm. estás escuchando, pues eso, una charla como ahora y estás en un sitio que acabamos de comer. Alguno estará ahora después de comer pues, con los cascos puestos En el sofacito. en una sobremesa intentando, bueno, yo alguna vez estaba así y mi hijo, ¿pero qué haces? Y yo, ahora acabo, ¿no? Bueno, Minuto. pues a veces, claro, a veces tenemos que estar todavía así, pero los volúmenes, por favor, porque si no cuidamos nuestros oídos, mal vamos a auscultar. Muy bien, pues cuidamos nuestros oídos y empezamos a practicar. Con En todo el mundo. cuanto, eso es, en cuanto tengamos una formación, a la tuya increíble, pues nos ponemos ahí a pedir, por favor, Claro, déjame. claro, sí, Muy sí. bien. Pues así lo vamos a hacer, Bea. ¿Quieres apuntar alguna cosa más? Yo creo No, que te he preguntado todo lo que quería sí. preguntarte, Lo pero único que quería decir era eso, por favor, que cuidadito con los oídos y que no tienen, o sea, tiene ciencia, tiene su protocolo y demás, la auscultación, tienes que saber de, bueno, pues de algunas nociones, ¿vale? Pero en la práctica, en la auscultación, es fundamental, fundamental. Y yo en el curso además así lo digo de broma. O sea, auscultar todo, un perro, lo que sea, pero auscultarlo. Bueno, pues todo así tiene empezamos los, funciones. eso es, así empezamos los demás. Yo empecé, bueno, pues yo me vino bien porque me tocó en verano cuando yo había hecho mi formación de respiratorio y me fui a la piscina con el fonendo y tenía la gente frita. Porque es que ya me veían con el fonendo y ya escapaban. Te tiraban ya a la piscina Sí, sí, directamente. sí, bueno, pues, pero es así, lo cuento siempre como anécdota, pero es la mejor manera de hacerlo. De hacerlo. Ibas a casa de tu madre y, bueno, pues que vayan todos pasando por una de las habitaciones, a ver, que tengo que practicar. Muy Y vas bien, a comer a casa de no sé quién y haces exactamente lo mismo. muy bien. Vale. Pues fenomenal, Bea. ¿A quién va dirigido esta formación? Pues Andy, tendrán los requerimientos en la página web de Tempi. Será para fisios pediátricos, pero que ahí si tienen cualquier duda de fechas, lo vean y nos escriban si tienen alguna inquietud. Qué bien, mira, ya tienes ahí gente esperando. Xavi dice que ya quiere, o sea que fenomenal.
Bueno, princesa. Pues nada, déjame que les recuerde que esta semana tenemos más charlas. Sí. Entra el... A ver, que me lo apunto todo porque luego se me olvida. El día 8, Lucila e Iñaki hacen una de claves de desarrollo ahí importante para ver. Chulísimo. El 10 tengo yo otra con Iñaki de Respi también. O sea que este mes vamos cargaditos. Así que apuntaros esas 2 fechas. Ya sabéis que tendréis toda la información también a través de redes sociales y que las dejamos guardadas para que las veáis cuando la vida esta que tenemos laboral y personal ¿Nos deje? Eso es. Muy bien, oye, pues me Bueno, encanta Elena, siempre, corazón. Bea, compartir este ratito contigo. Muchísimas gracias. Un besito, mi vida. Cuídate, ¿vale? Igualmente. Y gracias a todos los que estáis ahí atrás. Cuidaros mucho todos para Sí, que por pronto favor. podamos, juntarnos y en un futuro abrazarnos. Eso es. Eso Muy es. bien.